bengisenishwangathele kulaa ngoma bengiyicula isithi Jesus loves me, yes I know, for the Bible tells me so. But to him belongs, they will be his song. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Ungangayifumani into ubuyicela kuThixo. Kodwa ungayideli into isusa kuThixo. Yes, it may not be what you are looking for. Kodwa ungayideli into uThixo azakunika. Ngoba hlezi uthi kanti ingaphezulu kwalento ubuyicela. Lendoda ithi xa ibona uPetros noJohn besiza yenze le nto iqhele uyenza. Icele phaa kubo ivule izandla ngoba oyayingqondo ufuna kususa ikati ezikho. Ayafika la madoda azokwenza le nto izoyenza kweqeleni. Bathi jonga amafuthi bathi ugqiba enza le nto kwendoda bavula impokotho beyibonisa intoba le nto iyindlelo afunayo ngoba igolide nesiliva yona asinayo sisenza ngenkosi anayo le nto ifunayo anayo le nto ifunayo into ezinayo ezakunikana into ezinayo ezakunikana. Ngikhathazwa ngabantu abazibulala kuba bengazifumenanga izinto ebebezicela kuThixo. Sometimes we are blinded by the situation that we find ourselves in. Athi ngamehlo esinawo sithi sijongile kodwa singawabona amathuba ngenxa yenhlungu engaphakathi enhliziyweni. Angiyiva le uyaliva Maria uSamakutha uyaliva Maria ngoba ngolesihlanu ebembonile uyayisebenzelela uyayazi into ayaziyo uyamazi akasekho uyamazi uphumile eyona nto ebeyifuna ngecawe ingumzimba ofileyo uthi xa engayifumani into ebeyifuna uyayini kodwa imjolile abemsweni eyantolile uthi ayimazi apho bandibeke khona andimazi apho bandibeke khona ngoba awuboni kahle amehlo xa ulisezingeni uthi nale nto uyifuna wawuyijulile wathulibona ingavumi uba ngamakhoba entlungini kodwa andijonga amathuba andijonga amathuba sesudikane uthixo uko nguye uthixo uko nguye oniphetheyo esandleni sakho. Ndizawuhlala phantsi yeze uAbraham Maslow 1943 ukuya ku-1954 uthi yaza phepha omnye ubomi obu une-reference ukwabanqanaba kobubulo uthi kodwa aqala phezantsi abanqanaba awunokwazi unyukela ngasentla ungekafiki kwabanqanaba okuqala
uthi labancane abalapha ezansi lezi zinto zidingwa ngumzimba. Uthi xa ezibiza ekhumshile, it's physiological needs. Utsho emazwi athi xa wonyuka elandelayo zizinto ozifunayo yi-safety. Uzazi ukukhuselekile. Kodwa uthi phambi ke ufuna i-safety apha ezantsi ufuneka kuqalukile. Athi ufuneka usele. Uthi zizinto efuneka uqale kuzo ezo. Uthi eyesithathu wonke umntu uyadinga uthando. Andizuzibala zonke ngenxa yoba uthi awunozifuna eziphezulu ungekasifumane esezantsi. Ndizawuhlala phantsi. John 4. John 4. Andimazi uMaslow kwezi hierarchy of needs zakhe into yokuba uthetha phi ngoThixo uba ukweyiphi ilevel. Kodwa I can predict okanye ndifuna nihambe nam sivumelane into yokuba ukweyiphi level uThixo. John 4. Ithi iBhayibhile bekumele uYesu apha xa isuka eJudeya esiya phaya eGalili alunga apha esiGalili. Sibekelunga esiGalili. Uthi endleleni umlanga uthi athini wahlala kule ndala koyo. Yesu ntombazana iphethe ebele. Izawufuna ezi zidingo zilapha ngezantsi. Ngoba uthi uMaslow physical needs uqala zona kuqala. Kodwa uyiziqala nakule ndala koyo. Ndizamumlela ibala. Yena intombazana ingawathethanga amanzi. Ngalelanga. Yena! Uyaphila umntu uconnect? Lelizwi likaThixo. Singangabi nazo izinto ezibona zisumzimba. But kunoThixo ebomini bakho. Kunezinto ngeke singavithe. Uyehova ngumelusi wami. Andisweli lutho. Njengoba andinoThixo nezinto zonke. Yile esithi ungatheni funa intande. Ukumkani bamazulu. Uthi zonke ezinye izinto. Zonke ezinye izinto zizawulandela. Ningafuni ukuba namaxhoba emfundo. Ifuna amehlo. Ijonge ithuba. Uthixo alibekileyo phambi kwenu. Ijonge ithuba. Ndizawuhlala. Kodwa le nto ndimthethela yona ayonzulu. Soleka xa uziya